Sakantikon changsate rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Andake mingna mijao jongada saksa angna ia Apade Angko ingipa ia jean A·bri A·chu Simdimdim ingipa gitko na·a bangsi sike mesokatna ba skiatna man·genma ine mingna angko request ka·engachim. Anga adita somoirangna na·simang jerangan bangsi skiengachim, anga na·simangko kema bi·na gita sika, donchipa gita daka video-rangko tarigija. Indiba ia somoio je jongada request ka·enga, anga na·simangko beben changna gita sika. Secular gitkode bang·e sikna gita sikade ong·jachim, indiba maiko dake na·simang changna sikgiparangde je gitchiba an·chingara an·tangtangni changna sikaniko je gitkoba an·chingara practice ka·chena gita nangaia. Uni gimin an·ching man·a dipete na·simang jekon je instrument-rangkon jakkalenga, gospel-rangna jakkalbatbo. Anga na·simangko angni gita request ka·na gita sika, agana gita sika. Aro man·a dipete Isolna na·simang jakkalbatbo. Maina je music instrument-rangko an·ching Isol an·chingna on·aha, uarangko an·ching Isolna jakkalna, maina ong·gijana an·ching jakkaljana. Indiba ia somoio anga ia music-ko anga skiatna gita kusi ong·begen. Skiata, details skina man·jon angni jaksi kal·akako, jaksi maike anga rim·ange uko na·a nirike mingna. Na·a skiaibo, details skiatode somoirang ru·utgen. Aro unbaksana anga ia maiba oda phone-o nike ka·ora, namen MB dal·a, uni mine MB dal·ahaode, basakoba upload ka·na gita MB-rango problem ong·a, uni gimin anga kan·dike video-rangko tariatenga, na·a nirike mingna ma·sirikaipabo. Ia skanggipa nimina gnigipa maibao intro donga. Na·simangkoba skiat. Dike anga da·ode a·bachenggipani ka·sin ka·sin on·a skiangenok. Dike mo. Iko atbo. Ia bon·niko ge·gittamko atbo. Nike spubo. Uni ja·man nike iko atangbo, ia ge·gniko atbo. Nike skan ja·mano iko atbo. Ge·gniko nike atbo. Nike atjabo mo. Nike atan ja·mano. Ja·mano inoni nike rimangtoba. Ia changgni dakbo, nike nike dakbo. Nike, iako watengni iako. Nike, iko watbo. Iako, iko rim·atboha. Nike. Anjone ikon nike rakam pultaibo. Iko rim·gipjok. Anjone iko attaijok. Gnigipako. Unigimin iasan da·alni video-de, anga name dake da·si aganenggimin detail tariatna gitade somoirangko nanga. Aro MB bolongen dal·a na·a angni mijao tutorial jegipin tutorial-rangko angna skiaha. Tutorial-rangko nichengbo, uarangko niani ja·mano na·a jaksirangko practice ka·bo. Nang·ni jensalo finger practice ka·anio na·a improve ong·gen, uni somoi na·a sound-kosan knana gita nangaigenok. Jensalo sound-ko knagen, uno nang·ni jakrang automatic na·a sound-ko knae an·tang dokangna gita altugen. Unigimin iasan da·alni video-de, unigimin sakantiko mitela, na·simang gisik nange skibo. Aganenggimin gita na·simang iako skian baksana, na·simang mongsongbate Isolna an·tangtangni changa sapaniko jakkalbatbo, unosa nang·ni changa sapanio na·a baba barigen, unigimin sakantiko mitela. Sakanti na·simang jerangan nisoengachim, na·simang share ka·bo, subscribe-rang ka·bo. Jerakode na·simang angni gitalgipa video-rang jekon anga upload ka·genchim, uano na·simang man·sona gita man·gen. Unigimin iakosan agana, sakantiko mitela.